ngoba ke siyayiqonda uba manitsho amaqonga zinitsho indawo enihambe nifunwa nibizwa kuzo kubantu mhlawumbi abakuthandayo. Zininzi iindawo endibizwa kuzo. Umzekelo, kule weekend izayo le ye-4 kaOktobha ndikwalanga, Mgqibelo siya ndikwalanga emini phaa kwi-event kaPhantsi Kwenzakala, kodwa kwi-details abantu batsheke kwipage yam kuTornado Ntenteni phaa kuFacebook. Then Mgqibelo njalo phaa marhatya nditshona apha eNdlovini. Laa event sasikhe seza ngayo elapha eNdlovini kwaZotsho, iyaqhubeka laa event nge-4 kaOktobha. Niyakhumbula uba sasiyihlehlesile ke ngenxa ye-weather, kwabonakala uba i-weather ayikho ntle, abantu abazukwazi uphuma ezindlini. So iyaqhubeka next week ngoMgqibelo, izawuqhubeka ebusuku, iqala ngo-4 late until kusetya phandle. So ke abantu, yes. For iinkcukacha ezithe vetshe, abantu mabajonge i-social media yam, basetshe Tornado Ntenteni, bazazifumana iinkcukacha phaa. Bajonge lunomkorekisho phaa kuFacebook, ukhona lunomkorekisho ubhalwe Tornado Bhadel Maxhaka Ntenteni, uyabo? Yebo, yena lowo kanye. Batsheke ke nakoTikTok ke nguTornado Ntenteni all the way. If usetshe apho uzazifumana zonke iinkcukacha, okanye umntu andikontakte kwinamba yam 078 3956 954, 078 3956 954. Unditsheke kuWhatsApp, undifowunele ngeenkcukacha about lo mcimbi wakwaZotsho ngoMgqibelo next week.